নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Chini loge phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP phainairokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। जेपी नड्डा जिंदाबाद। अमित शाह जिंदाबाद। डॉक्टर मानिक साहा जिंदाबाद। विकास देबबर्मा जिंदाबाद। भारत माता की जय। भारत माता की जय। Hambai. 29 21 nombor Bidhan Sabha ni bisingo Twithampui kamio tini 16 family ni 43 voter tini borok chini logi phai sokphaikha, borok chwng bai samung tangnai hwnwi jotono Narendra Modi ni je samungno naharwi, Doctor Manik Saha ni je samungno naharwi borok chini logi tini chwng bai baksa samung tangnai hwnwi tini Tipra Motha yakarwi chini BJP logi phaibaikha. Belai belai hambai. Ang kobok jago. Hingke tei khoroksa chini Manglak, akok maya wngnai. Borokni je chwng YouTube rogo nugo, borokni block ni secretary pho, block ni president pho, borokni songothon ni resign rikha pho, omuk khaikha pho. Twithampui kami o 29 Krishnapur ni mondol bai. Manik Debbarma ADC village ni bisingo khopjak. Twithampui kami 4 number ward tei 5. O ward kainwi miliwi. Ang manthai soktaini simi sanai, ang besi kok buino sejawi chaya. Ni sujugo tamo marwnani. Je bura bata maya, chini Wakharai songni thani o bura bata ni list risidi. Je rubber jaga khai tongo, rubber bagan kainani. Dor montri ni yago. Ang montri ni loge phai hwnwi ang bono bukung toksa maya. Pocket o sil twi tongo sil. Gari bwtha kono tongra de sil ni rikla khe thak rikla thang le. Omtwi montri manani aswk, aswk khlaiya. Phai oro raja se o swkang thang nai ma phai kha ang bo. Phai. Emon jora kaham. O jorao jodi khasirya hwnkhe chini dopha le kwmagwi thangnai. O dophano mwthangna hwnkhe chwng jotono pal khaiwi, mili laiwi, kwchak, kosom, kuphur hinyawi, takhuk bai takhuk bulaiyawi, thansa khaiwi. Yakho, current kwrwi kho, kwrwi borok bigra nok maya kho, sahajyo ma khainai, samung ma tanglainai. Tabuk nukha ang, mane, Facebook ang hospital tongphuru no ang mobile o kisa kisa khuluk naio. Ani Mongia block ni ponchayat o tala rwlaikha. Bahai khe wnglainai mwtwi hwnkha khe. Aboni bagwino chwng tabuk thansa khaiwi samung ma tanglainai. Jora khub kom.